Chwng omo hai thokjakha, bar bar thokjakha chwng obo juk juk chwng obo hai. Jekono chwng oro political neta bai chwng thokjaknai phaiya oro chwng. Oro phai neta rok, jekono neta, jekono kaisa office ni borok phai, chwngno soi roi ma thangbai nai hai se. Chwng gothokya chwng ronai nong nije dabi no. Nono noi dopha dabi no chwng roi rwkhanai nai. Abo hai IB rok thangmani bai, ta boyang bai rohor thangmani bai chwngno police kam kam rohorma bai chwngno rosari banaiwi kalangna naio. Chwng abo bai chwng chukya. Acha, nongni to, nongni je twiphang bo to te rosa nai hin saka, nok to rosa hin saka. Bok thangkhe ki nok oro tongnai bo mahai? Twiphang bo chwng bai tongo, twiphang bo chwng bai tongo. Thika? Twiphang mang makhang bo oro lam kasana phaina. Abo kokhono wngya do. Twiphang ma thangbai bo oro lama kasana phaiya, chwng bai je bo phaio. Acha. Sarai sarai chwng kutulya khe twiphang thang tongmo tong thong. Nakhai chwngno kok tali thang. Nok hinkhe kutulya hinkhe tini? Thangya. Acha. Tam thana tongsa oro. Nok tamo message mansa chwng, jotoni message rok phaidi oro. Neta phai chwngno direct Jotoni bwskango soi potro rok phaidi. Mobile ta SMS o bwrwi sikla chwla sikla SMS rwlai ma hinkhe rwgwi banai tisana ta. Acha, nok bo minister ba neta rok mane naising tong. Minister ma phaina oro nang, te haino IB rok hama chwng rok sajaknai oro. Tribal Welfare Minister phaina nangnai, hai khe director. Jolio ekdom chwng kichaka bokhok mai kwrwi tabuk miya mai chamani. Nok lai je bo bisio je nok kiphil phai je nongni silai. Chwng bisi onek chwng kaisa kaisa 10 bochor, 12 bochor, 15 bochor silai kaisa kaisa borok kongwi rwtoi phaio. Hinkhe 2016 o chwng ko pas jon ko silai soisa toi rw phaikha. Ha? Tab mankha chwng. Chwng tangma chwng. Nok. Lasik tamo chwng 2016 17 o chwng training khalai tongphugo. Chwng IB rok chwngno kangma media rok thangwi chwngno kok swngjak. Chwngno rwnani kangma kok sajak. Chwng tabukno mungsa maya kho bwla. Abo tamo thangjaknai jat. Chwngno sorkar. Chwngno obo khe thogwi tongo chwng obo mai ma se bwla chwng. Chwngno pura phaiyo chwngno oro okar rok phai chwngno lecture rwna nangnai hai khe. Chwng thangya. Nini sinimung? Sata AM o no rosana hinwi kok. Sata AM o chwng jur sarini sata AM o tongnai chwng. Chwng oro okar phai nangnai, jekono montri. Nokni manthai maya swk norok oro lama kasui tongnai. Chwng mobile SMS bai chwng choliya kho oro. Mobile ni SMS bai chwng thangya. Nini bumung tamo? Ani bumung khe Sublal Tripura. Acha. Nwng bo soro akhor phaimani? Ang 2016. Acha, 2016. Bo group ni tongmani nok age? NLFT BM. NLFT BM. Acha, nok tini je kasumani koita motha tong? Motha onek tongo oro, SSF tongo, NLFT tongo, hingke TUL tongo, Sengkrak tongo, BMP tongo. Daga, hambai.